Ayun na. Tapos ko na napapuno na yung spoon. Liri-li-la-ri-la. Lila-lila, akalelo, akala. Lila-lila, ukalelo, ukala. Eh, meron na tayong dalawa. Tinawa natin yung nakakala sila. Saan ko naman si Barrel yung nakapuchino, diba? Kasi ang tagal yung mga spawn. Frigo cam. Oh, man. Nubini pizzanini. Pera. Nubini pizzanini. Pera. Pera, putek. Ang something Nubini so pizzanini. sindali. Flori Frulimero Trulicina. Berry Berry Bicus Dicus Bombicus. Wala nang pera. Meron tayo tatlo ng pera. Tatawa ako dun ah. Nubini Pizzanini. Hindi wala na tayong space. Mukhang may tatanggal na ako dito ah. Nubini Pizzanini. Bro, I want that. Lang natin to, konti. Okay, let's buy it. Blueberrini Octopusini. Bilis. Nubini Pizzanini. Ano? Liri-li-la-ri-la. Yan! Pipi Kiwi. I have, blueberry activini. 1, 2, 3, 4, 5. I have 5 blueberry activini. In the may sa blueberry activini. Tingnan niya na ng kinis, oh. Unahin ko sana ito eh. Kasi natin. Anong place? Ano gusto? No! Lionel Cactusini. You have more place. And this sauce. No! No! Oh my God, hindi na tayo nakakaabot kay Floriflora. si ano yan? Ano gusto yung sagot na leave something for me. Okay. Nubini Pizzanini. Yan yun. Hawakan ko yun. Ay! Nubini Pizzanini. Ano yung bona? Floriflora. Bombomini Gussini. What? Bombombini, Gazini? Oh, man. Anong oras yun, guys? Anong oras? Anong Floriflora. oras, guys? Ano, guys, nagsabi ng pipi. Ano yun? Nalaman natin yun. Oh, man. Glorbo Fruttodrillo. Garbo Fugudilla. Man, you have no pera. Ito. Hindi nakaabot. Lahat po. Liri-li-la-ri-la. Tim Cheese. Akalelo. Oh! Man, I need the place. I know how to place.
English Glorbo matutulungan frutto ako. drill. Bye-bye. See you